Mae ffilmio cyfres lle ni ddim yn gwybod beth yw'r diweddglo wedi bod yn brofiad gret. Fi'n credu bod e'n cadw pawb yn ffres wedyn, achos os na gyd ti'n gwybod rhywbeth, neud i ddim ware fe. So neud i ddim rhoi y ddirgelwch bant. Ti'n gwybod, mewn unrhyw fodd, boed e'n subconscious neu byd o, mae jyst yn ti'n ware fe ty beth sy'n dod ar y sgript. Oedd yn sgript wahanol, fel arfer mae'r llofruddiad yn digwydd reit ar ddiwedd y ddrama. A fel actor i credu oedd yn dda ddim i gwybod gormod amdano'r stori. Fi'n credu'r her fwyaf oedd bod ni ddim yn gwybod beth yn mynd i ddigwydd. Fi'n credu mewn bywyd, chi beth yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd. So fi'n credu mae'n fwy naturiol i jyst chwarae bob dydd. Mae'n galed achos o'n i ddim yn gwybod pwy oedd y llofrudd o'r dechrau. Reit hyd lan diwedd y siwt, really, oedd ddim syniad yn ni. Mae'r ffaith bod yn gyfrinach wedi bod yn reswm siarad am lot o drafod bod yn mynd ymlaen a gobeithio really, bod hwnna'n mynd i fod yn dod drosodd ar y sgrin a bod yn gynulleidfa mynd i gael yr ysfa o eisiau gwybod hefyd. Dwi'n siŵr bod lot o'r cast yn teimlo hyn hefyd, bod yn her falle i beidio wneud gormod a peidio rhoi gormod bant. So ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd a mewn reality beth sy'n ni ddim yn gwybod. Tueddiad yw, os wyt ti'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, yw bod ti'n mynd i chwarae hynny. Ond mae hyn yn neud yn ofnadw gyfroes, ddim gwybod pwy sydd wedi gwneud. A hynna sydd yn gyrru'r gyfres mewn ffordd. A dos am un o'r cymeriadau mae'r unrhyw eiliad yn gwybod beth maen nhw'n mynd i wneud. Dwi'n credu bod un o'n nhw mor gynllwyngar â hynny. A dyna hanfod y ddrama fi'n credu yw bod pethau'n digwydd i bobl eitha normal a bod y llwybr mae'n agor iddyn nhw. Felly bod nhw ddim eisiau dilyn y trywydd hynny, ond dyna beth sy'n digwydd. Mae gwasgfa bywyd yn ala pobl at genfigen a eisiau dial a pethau felly. Mae'r golygfeydd sydd yn dod i fyny at y diwedd penod 8. Maen nhw'n gyffroes iawn. Mae wedi bod yn hwyl, fel ni'n dweud, i beidio gael gwybod be ydy'r diwedd, ac fysa fo'n gallu bod yn rhywbeth. Mae wedi bod yn brofiad gret i weithio ar rhywbeth yn la, cadw'r ddirgel wrth bawb, bod fi wedi trial ffindo mas sawl gwaith. Mae'n heb lwyddiant. 35 diwrnod yn parhau o Sul ar S4C.